Хәйерле көн. Тарихта яқты эз калдырган, республиканы үстерүгә тос өлеш индергән ардаклы кешеләрне билдәләү. Башкортстанның 100 шәхесе исемле проекттың максаты ошондай ине. Бүген безнең студиябызда уны әзерләүче журналистлар һәм катнашучылар. Әйдәгедәле телетапшыруларның береннән өҙөк карап алайык. Мәгълүмат туплаганда язучы шундай хымта яһай. Манһыр авылында дауаланган һәр бер кешегә Улатайдың шифаһы тигән. Һаугып кына түгел, Аллаһы Тәгаләнең һөюенә һәм ҡөҙрәтенә инанып ҡайтҡан. Мөжәүир хәҙрәткә сикһеҙ рәхмәтле халыҡ хәҙер зыяратынан өҙөлмәй. Уның исеменә атап ҡорбан сала, доға ҡыла. Зыярат кылу тураһында төрлө фекерҙәр бар. Ҡайһылар ярамай ди, ҡайһылар ярай ди. Ә мин уны былай тип әйтер инем. Мин йыш ҡына менә күҙ алдына китерәм ағасты. Ағастың тамыры ул беҙҙең ата-бабалар, ишандар, әүлиәләребеҙ. Ә олоно ул беҙ, ерҙә йәшәгән бөгөн көндә кешеләр. Ағас үҫен өсөн уны һыу менән һуғарабыҙ, дым менән һуғарабыҙ. Ә кешелек донъяһы йәшәһен өсөн, халҡыбыҙ йәшәһен өсөн беҙ тамырҙарыбыҙҙы дин менән, доғалар менән һуғарырға тейешбеҙ. Донъя менән хушлашыр алдынан да үҙенең асылынан тайпылмай мәрхәмәтле Улатай. Манһырға ауырыу балаһы менән ашыҡҡан ҡатынға тип инселәп өшкөрөп тыуып ҡалдыра. Йәш әсә балаһын күтәреп еткәндә хәҙрәт йән биргән була. Улатайҙың тере сағына килеп өлгөрмәнем тип илап ебәргән йәш әсә янына Гөлйемеш абыстай килеп уға тоҙ бирә. Төркмән ауылынан булған ир бала шул уҡ көндә арыулана башлай. Үҙен аямай, кешеләрҙең рухын һәм тәнен сәләмәтләндергән, бер туҡтауһыҙ зикер итеп Аллаһы Тәғәләгә данлау маҡтауын яуҙырған Мөжәүир хәҙрәт Сиражетдинов баҡыйлыҡҡа күсһә лә динебеҙҙе, илебеҙҙе, кешелекте төрлө хәүеф-хәтәрҙән һаҡлаусы, изгелекте арттырыусы әүлиә булып ҡала. Данлыклы Мөжәүир хәҙрәт тураһындағы тапшырыуҙан өҙөк ҡарап үттек. Иҫегеҙгә төшөрөп үтәбеҙ. Был шәхестәр тауыш биреү ысулы менән һайлап алынғайны. Бөгөн беҙ әйтеп үтеүемсә, унда ҡатнашыусылар менән һөйләшәбеҙ. Шылтыратығыҙ, беҙҙең тапшырыуға һеҙ ҙә ҡушылығыҙ. Әйҙәгеҙ таныштырып үтәйек. Фәрит Назар улы Вахитов. Был тапшырыуҙарҙың күбеһенең эксперты дип әйтергә мөмкин. Әйбет. Хеҙмәт ветераны, хәйерле көн. Юлай Исҡужин, билдәле педагог, билдәле мәғрифәтсе Мөхәммәт Исҡужиндың улы була. Һаумыһығыҙ. Һәм минең хеҙмәттәшем хәбәрсе Светлана Ғәлиуллина. Әйҙәгеҙ әле бына был проекттың ошо 100 шәхесте һайлап алып, билдәләп, халыҡҡа тапшырыуҙар яһап күрһәтеү бик оло мәғәнәгә, әһәмиәткә ия бит инде. Әйҙәгеҙ ошо турала һеҙҙең фекерегеҙҙе тыңлап алайыҡ. Минеңсә, был проекттың әһәмиәтен баһалап бөтөрөү мөмкин түгел. Был проект бит Башҡортостан тарихында, халҡыбыҙ тарихында беренсе булып донъяға сыға. Дөрөҫөн әйткәндә, Башҡортостан халҡының геройҙары, күренекле кешеләре һанап бөтөргөһөҙ. 100 кешене һайлап алыу еңелдән булмағандар һәм уларҙың бөтәһен дә күрһәтеү халыҡҡа бик әһәмиәтле шөғөл дип атайым мин. Шулай ғына идея үҙе әлбиттә бик матур ине һәм әйтеп үтәйек, ҡайһы райондар был идеяны нисектер эләктереп алып, һәр бер районда үҙҙәренең шәхесендә билдәләнеләр бит инде, әйбет. Ниндәйҙер бер күркәм йолаға әйләнде дип тә әйтергә мөмкин. Хәҙер был 100 шәхес араһына инеп бөтмәгән бик күптәр тороп ҡалды. Мин шуны ғына үкенеп ҡуям. Мәҫәлән, генерал Миңнеғәле Шайморатов күренмәй ҡалды. Ниңәлер халыҡ уның исемен күтәреп сыҡманы. Әммә бына безнең яныбыҙҙа ултыра бит инде хәбәрсе журналист кеше, әлбиттә киләсәктә был шәхес һәм башҡа бик күп эләкмәй ҡалған шәхестәр тураһында ла буласаҡ тапшырыуҙар, әйбит Света. Беҙҙең мөхәрририәт шайтып шундай тәҡдим менән сығыш яһағайны, бер йыйылғанда бергә. Әйҙәгеҙ бына шул тауыш биреү аша үтмәгән геройҙар тураһында ла төшөрө башларбыҙ дип. Иншаллах, был йола дауам итер.
Шаймуратов генерал тураһында ла тагы ла шәп кино төшеребез әле. Юлайга әйдәгез һеҙҙе тыңлайыҡ. Бына Мөхәммәт Исҡожин был исемлеккә инеп китте бит инде һәм һеҙ был тапшырыуҙа, уның русса өлөшөндә ҡатнаштығыҙ. Ниндәй тойғолар кисерәһегеҙ ғөмүмән бына атайығыҙҙың исемен мәңгеләштереү юлы бит инде был? Мин әлбиттә бик шатмын. Бына атайым шул йөҙ исеменә кергәне өсөн ие, оның турала фильм төҙөгәне өсөн ие. Ул шәхестә ҡатнаштылар. Минең ағайым да Рамил, минең ағайымдарым, атайымның ҡустылары Евдет ағай, Талғат абзый, һәм ул асҡан мына мәктәптәрҙең директорҙары ҡатнашты. Шул уҡ шәхестә ул бик ҙур. Барыһы нисә мәктәп асҡан булып сыға ул? Ой, улар бик күп. Өфөлә 20-нсе мәктәп һәм бик күп башҡорт мәктәптәре. Башҡорт мәктәптәре, ул 136-нсы мәктәп, уның исемен йөрөткән мәктәбе. Унан Күмертауҙа 13-нсе мәктәп. Ағафы итегеҙ, һеҙ үҙегеҙ ниндәй мәктәптә уҡынығыҙ? Мин үҙем 20-нсе мәктәптә, ул Харри йөрөтә Мустафин исемен. Әйткәндәй, бөгөн Фатима Мустафинаның тыуыуына 105 йыл бит инде. Ошо исем бирелгән мәктәптә уҡыған Юлай ағай. Ҡала балаһы булһағыҙ да, һеҙ Өфөнөң башҡорт мәктәбендә белем алғанһығыҙ. Эйе. Бына мин университет тораманда 140-нсы мәктәп асылды. Юлай ағай, һеҙгә нисә йәш инде бына ошо мәктәптәр асылған ваҡытта, ошо Мөхәммәт ағайҙың әйтәйек эшмәкәрлеге үҙем саҡта тип әйтәйек. Минең өсөн асҡандыр. Улдарын мәктәптә уҡытырсың. Тәүҙә беҙ башланыҡ 91-нсе мәктәптә уҡыуын. Анда башҡорт кластарын асылды. Беренсе менә 2-нсе класста мин уҡыным анда. 20-нсе мәктәп ул төҙө башланды. Анда 70-нсе йылда ул уже төҙөлөп ҡуйҙы, мин 3-нсе классҡа анда. Һеҙгә 10 йәш булған самамына, әйбет. Бына Мөхәммәт Исҡужиндың һәм уның бына бергә эшләгән, бергә янып йөрөгән, ошо беҙҙең зыялыларҙың мәктәп асабыҙ тип ҡайнап йөрөгән мәлдәрен һеҙ хәтерләйһегеҙме? Эйе, уның өйҙә тормағандыр ул. Нисегерәк итеп хәтерләйһегеҙ? Төп дуҫы уның Агишев булған, Иҙел Агишев. Шул ваҡытта уға ярҙам иттеләр. Рами Гарипов үҙе, анда Сиражетдинов, анда күп кешеләр инде ярҙам иттеләр шул асыуға. 60-нсы йылларҙың уртаһынан мәрхүм булғансы 2000-нсе йылға тиклем шул мәсьәлә менән йөрөгән ул. Иң мөһиме әлбиттә ошо мәктәптәр бөгөн дә эшләп килә һәм Фәрит ағай әйтмешләй, ул беҙҙең балалар, беҙҙең киләсәк быуын өсөн әһәмиәтле эш булған бит инде сынлап та. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы берәүһе ябылды инде Киров районында. 144-нсеһе. Бәлки был проект тураһында ла берәй фекер әйтерһегеҙ, ғөмүмән һеҙгә оҡшаймы беҙҙең проект? Ҡаранығыҙмы тапшырыуҙарҙы, башҡаларын ҡаранығыҙмы? Был проекттың тапшырыуҙарын ҡараным, бөтәһен түгел инде, но ҡараным, миңә бик оҡшаны. Ул яңы исемдәр асылды, ҡайһы берҙәре. Үҙегеҙ өсөн яңы исемдәр ҙә астығыҙ инде. Тамашасы булараҡ, әйбет. Иҫтәлеккә керәләр бит улар. Фәрит Назар улы, белеүемсә, Миңлеғәли Ғөбәйҙуллин һәм Ғәфиәтулла Арыҫлановҡа бағышланған фильмдарҙа һеҙ тарих белгесе булараҡ сығыш яһанығыҙ, әйбет? Тағын Александр Матросов, Шакирйән Мөхәмәтйәнов тураһында ла һүҙҙәрем булды. Ғөмүмән, ошо Ғәфиәтулла Арыҫлановҡа тотонғанда юғалып ҡалдым. Уның турала интернетта бөтөнләй ярты битлек кенә материал ине. Алайҙа шул... Алайҙа Фәрит ағай булды. Фәрит ағай булды, уның мәҡәләһенә таянып, мәҡәлә яҙған, уның турала матур итеп һөйләп бирҙе инде, үҙенең фекерен әйтте. Аңлауымса, Бөйөк Ватан һуғышы тарихы Россия халҡын бөтә халҡыбыҙҙы берләштереүсе, туҡмаштырыусы берҙән-бер мөһим фактор булып тора. Бәлкем, мин ул факторны ижатым ҡанат ете башлағанда аңлап та бөтөрмәгәнмендер. Сөнки 60-нсы йылларның башында мин журналисткаға килеп ингән кеше, шул ваҡытта уҡ мин Бөйөк Ватан һуғышы геройлары тураһында яҙырға маташып йөрөгән егет инем. Әммә ул ваҡытта рөхсәт юҡ ине әле. Хатта
Славны сыны башкири китабына мин язган очеркны индермәнләр, чөнки ул вакытта Ватан һугышы турында язу безнең күп күңелләргә әле рөхсәт ителмәй иде. Әйдәгез әле бuna бул безнең бүген һөйләшкән 100 шәхес проектына әйләнеп кайтһак, һез бит инде бик күп китаптар язганһыгыз, бик күп тапшыруларда элек тә катнаша инегез. Бuna бул проектка ингән ушу шәхестәр турында телевизор караусыга йетерлек мәгълүмат җиткерә алдыгызмы? Нисек уйлайсыз? Дөресен әйткәндә, мин Әлбәттә барыһы ла һәйбәт бетмәгәндер бит мәгълүмат. Минем теләгән батырларым, шәхестәрем исемлеккә инмәне. Күбеһе. Бuna ингәндәрен әйтһәк, әйтәйек Миңнегали Гобайдуллин, Александр Матросов, тинегез һәм Гафиятулла Александр Матросов, Гафиятулла. Улар турында ентекле итеп, йетерлек итеп һөйләй алдыкмы тамашасыга? Ну, бик үк түгел, чөнки хронометраж рөхсәт итмәй бит. Газеттарда сыгасак очерктар күп кенә һөйләргә туры килде. Гомумән, әйдәгез әле әйтеп үтәйек, шуны ла Фәрит агайга 86 яшь һәм ул 3 ел элек кенә һез хаклы ялга сыкканһыгыз, әйбит. Димәк, һез 83 яшькә тиклем рәсми рәвештә әле эшләп йөргән кеше, әйбит. Һәм гомер буе тарихты өйрәнгән, тарихты халыкка yetkергән, шулай ук ардаклы шәхестәребезнең бере ултыра, әйбит. Шуңа күрә мин гомеремнең байтак өлешен төп эшемнән башка ватан һугышы геройларын эзләү һәм улар турында язу белән мәшгуль булдым. Ни өчен кирәк буна бул һезгә? Бул минең миссиям, бул минең максатым дип әйтә аласыз. Мин һезгә бер фикер әйтәм. Һугыштан һуң бик ватан һугышы геройлары турында ләммим һүз язылманы. Мин кемдер турында язып редакциягә килтергәйнем, әйттеләр. Ярамай. Без геройлар турында комиссарлар һәм командирлар турында материалларны бастыра алабыз. Һин язган рядовой кеше турында пока көтеп тордылар. Шуннан рөхсәт ителгәс, һез рәхәтләнеп яза башладыгыз. Хәзер рөхсәт ителгәс, Советтар Союзы геройларын эзләү мәшәкатьләренә бирелеп киттек. 60-нчы елларда Советтар Союзы геройларын эзләү процессы булды. Бул тарих күптән онытылган. Без ул геройларны Советтар Союзы киңлегендә бер эскерт халам арасыннан эне эзләгән күк эзләнек. Ни өчен? Чөнки геройлар ил буенча таралган. Нинди геройлар? Башкортстаннан сыккан геройлар турында һүз бара. Уларны табу өчен бик күп мәшәкать кичерергә туры килде. Әйдәгез әле тагыла бер язма карап алайык. Шулай ук ошо Башкортстандың 100 шәхесе проектына инеп киткән тапшыруларның береһендә күренекле башкорт зыялыһы Галим Дамир Валиев та бар. Әйдәгез әле язмага күз һалайык. Вазифаһы буенча ифрат күп төрле бурыстар йөкмәгән булдыклы җитәкче, талапсан укытучы, талантлы галим, ялкынлы оратор, илһөяр шәхес булып истә калган Дамир Җаватулла. Язмышы һәм эшмәкәрлеге бихисап китапка тырышлы, үзенчәлекле, бай. Үкенескә күрә галимдың йөрәге 2002 елның 27 майында туктап, хыял бишегендә йөрткән гамәлләре тормышка ашмай калды. Шөкер, бер тамсыһын сайпылтмайса белемен яшьтәргә тапшырып, гомере буе туган иленең киләсәген кайгырткан профессор Дамир Валиевтың хезмәтен һәм традицияларын бүген укучылары дәвам итә. Галим философ ул югары торырга тиеш. Фәлсәфәдән, сәясәттән һәм уга карап бешетергә тиеш түгел, үзе нисек уйлый. Моның өчен иң кадерле философ галим өчен. Әле Платон әйткән бит, Аристотель әйткән Платонга карата. Моны берәү мактаган аналда, Платон шәп, гүзәл философ фәлән түгел. Нисек карайсыз, менә шунда фикере Платон нисек әйткән, Платон минем дус, хакыйкать кыйммәтрәк дигән. Платон не друг, а истина дороже. Без бүген Башкортстандың 100 шәхесе проекты турында һөйләшәбез. Студиябызда Фәрит агай Вахитов, хөрмәтле ветеран,
тарихсы дип әйтәйек, әйбәт крайды өйрәнүсе Юлай Искужин, билдәле педагог, мәгърифәтсе Мөхәммәд Искужинның улы һәм хезмәттәшебез Светлана Галиуллина. Светлана бына Юлайга әйтеп үтте бит инде, үземә бик күп исемдәр астым был проект, телевизордан карап тамашасы буларак дине. Һин бына әзерләгәндә үзеңә ниндидер мөһим фикердәр, ниндидер асыштар яһаныңмы? Тәүдә был проектка мине ялеп иткәс, тәүдә ниндидер шик-шөбһә тулды күңелемдә. Мин кем һәм улар кем? Хукугым бармы улар турында һөйләргә? Әмма урыс мәкалендә күз курка, кул эшләй дигәндәй. Кулга алдым да. Үземдә эшләргә булдым, мәгълүмат туплай башланым. Абына бит әле генә карап үттек бит инде язмала Дамир Валиев шулай ук авыр замандарда бына башкорт халкын үстерү өчен янган шәхестәрнең бере бит инде. Ысынлап та бик күренекле шәхестәр турында һин язмалар эшләгәнһең. Ысынлап та яуаплылык әйбит. Яуаплылык. Ул бит инде безнең республикабыз үзаллыгы өчен көрәшеп йөрүче, алгы сафта йөрүче галим. Ул әлбәттә җитмәй, менә шундый кешеләр хәзер кирәк безнең тормышыбызда. Һәм үзең өчен ниндидер хыгымталар яһаныңмы? Хыгымталар һәр заманда рухи маяктар кирәктер ул. Һәм ошо исемлеккә ингән һәр береһе ул безнең өчен рухи маяк була ала. Чөнки ондай үлгә алырдай шәхестәрең юк икән үзеңдән тирә-ягыңда. Димәк, һин яшәгән мөхит мүкләнгән, һин бер урында тапанып тораһың. Һәм үземнең халкымды тагыла ныграк ярата башланым. Тарихыма кызыксыну артты. Тарихты өйрәнеп без киләсәкте булдырабыз бит инде, киләсәккә нигез ягайбыз дибез. Нисектер бана ошо шәхестәр дә безнең тарихыбызны булдырган дигән фикер белән килешәһеңме? Әйе, әлбәттә. Миңа 11 тема йөкмәттеләр. Улар 11 тапшыру инде. Әйе, сәнгать әһелләре өсәү ине улар арасында. Галимдар байтак ине, менә Сабирин Кунакбаев 70 ел селекцияга арнаган кеше, 70 ел гомерен арнаган кеше. Уларның исемдәре, уның исеменә туры килеп тора бит инде, Сабырьян. Бер сортты гына тиштә ел сыгарган ул. Һәм менә үзенең гомересендә 20ләгән сорт сыгарып, гомумән безнең республикабызның гына түгел, бөтен илебезнең авыл хуҗалыгын алга ибәргән галим. Һәм яраткан тапшыруларым да бар араларында, ошол 11 тема арасында. Мин бигрәк тә хисләнеп, тулкынланып, Мөхәммәд Гали Искужин агай турында эшләнем. Нишләптер менә Данис Галиуллин укыны безнең русса текстларда инде, радиола эшләй ул, диджей булып. Хисле итеп укыйм икән, менә монтажга ингән һайын мин елап сыга торгайным. Чөнки күз алдыма килтерәм дә уның фидакар хезмәтен әле сыга башлана. Көрәшеп кенә өйдән фатирдан фатирга үзенең вакытын аямай дигәндәй йөреп, култамгалар иеп, меңәрләгән култамгалар иеп, һәр бер мәктәп аскан сакта хакимияткә барып, шуны дәлил итеп күрһәтеп, тәүдә 20нче мәктәптә аскан, шуннан 136нчы лицейда Сипайлова. Һәм бүген дә шул мәктәптә гөрләп тора, ул безнең рухи калгабез дип әйтәйек, мәктәптә. Хатинаның фикерен дөймләштереп тә ебәрһәгез инде. Бүгенге көндә ниндәй эшләр башкараһыгыз? Менә ул мәктәптәр асты, менә күпме эш ие эшләрне, шуны онытмас өчен ие. Мин тәүдә уның йентыгын, менә уның статьяларын бер китапка менә индердем. Ул Актамыр дип атала. Ие. Актамыр уның оешма ине, Актамыр дип ие. Менә Тагыла Мөхәммәд укулары булар инде. Уның менә 80 еллыгына һәм 85 еллыгына үткәрделәр. Менә 136нчы мәктәп, 13нче мәктәп, ул Күмертаудагы конференциялар һәм укулар, тан шәҗәрә көндәре үткәрделәр. Менә былтыр инде Күмертауда улар үткәрделәр Искужин укуларын. Һәм ул ел һайын булып бара бит инде. Һәр 5 ел һайын. Хөрмәтле кунакларыбыз, һезгә зур рәхмәт. Безгә һеҙ менән хушлашырга һәм рекламага китергә вакыт етте. Зур рәхмәт һеҙгә.
Фәрит Назарович, һеҙгә лә ҙур рәхмәт. Әйтер һүҙегеҙ ҡалдымы? Булһа, Ҡалды. әҙ генә ҡыҫҡаҡ ҡына әйтеп еткерһә генә. Һүҙләр. Хәҙер Беҙҙең дә хронометраж әҙ, Фәрит. Бөек Ватан һуғыш тураһында һөйләгәндә, Советтар Союзы геройын өйрәнгәннең һуңында миңә башка геройлар тураһында язу бурысы килеп туды. Шунлыктан бана Ак Амарат Һалдат хаттары китабы халыкка йөрөп мин 4000 генә хат яздым. 4000 хат минең йөрәгем аша үтте. Зиһенемә инеп урнашты. Хәзер республикабыздан диңгеҙ хеҙмәтенә алынған малайлар 200 кеше булган. Мин уларҙың 50-һен эҙләп табып, шулар тураһында китап сыҡты. Хәҙер музейда эшләгән йылларымда байтаҡ ҡына геройлар минең ҡулыма килеп керделәр. Бына мин уларҙы эҙләп таптым. Рәхмәт һеҙгә. Һеҙ ысынлап та ҙур тарихсы, Фәрит ағай. Һеҙгә рәхмәт. Шулай уҡ бына беҙҙең проекттың, беҙҙең тапшырыуҙарҙың эксперты булғанығыҙ өсөн дә һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙ ысынлап та йөрәк аша сығарып, оло эш башҡараһығыҙ. Сталинград тарихына бағышланған был китап быйыл саҡты, Аллаға шөкөр. Сталинград тарихында беҙҙең башҡорт егеттәре бихисап ҡатнашҡан. Ғәфү итегеҙ, әйҙәгеҙ был турала, бәлки 9 май алдынан һеҙҙе саҡырып, яңынан матур итеп, ҙур итеп тапшырыу эшләп алырбыҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Рекламанан һуң беҙҙең студияла ошо проектта ҡатнашыусылар һәм уның ижади төркөмө тағы ла яңы ҡунаҡтар буласаҡ. Беҙҙең менән ҡалығыҙ.